Nyob zoo kuv cov phooj ywg ib tsoom saib txhua tus na. Hnub no kuv Hmoob kev kaj siab tuaj mus xaws khaub ncaws nyob rau tim ib tug viv ncaus lub tsev los yog nws qhov chaw nyob xaws khaub ncaws na. Kuj yog hais tias thawj thawj hnub kuv xyaum xaws xwb ces kuv yeej tsis lwb lub tshuab no thiab. Kuv yeej tsis tau txawj xaws kom hais tias nws zoo nkauj nws liaj liaj li os. Kuv tsuas xaws kom nws liaj me ntsis thiab nws zoo hnav xwb es kuv twb tsis tau paub kho txog qhov kom nws zoo na. Lawv kuj qhia kev xaws tshuab rau yus thiab yom, tab sis mas yus hais txog khaub ncaws tiab khaub ncaws nplog ces yus txiav txiav yus hnav lawm ces yus kuj tuam ncaj xaws keej tej no kom ua yus xaws laib xwb, tab sis mas nim no yus xaws tiag tiag mus rau cov khaub ncaws Hmoob no, tej qho lem tej qho nkhaus ces kuj maj mam xaws laib lawm thiab. Tab sis cov paj ntaub uas tso nplai thiab cov paj ntaub tso tus ntug liab ntug ntsuab no mas yog ib tug nws xaws nyuaj thiab cov ces kaum los nws lem muaj ntsis nyuaj vim yus tsis tau keej na yom. Kuv Hmoob kev kaj siab muab thaij li no tso rau huab cua rau peb sawv daws ho tau tuaj saib laug lub sij hawm lub caij nyoog thiab nej sawv daws ho los caum saib kuv thiab. Hais rau kuv ib tsoom phooj ywg nyob thoob ntuj no, yog nej nyiam kuv nkauj Hmoob kev kaj siab thiab no los nej ho pab tuaj caum, pab tuaj nias tiv tam, tuaj txhawb nqa kuv Hmoob kev kaj siab thiab. Yuav muaj lus ua nej tsaug. Tsis tag li ntawd, kuv xav kom nej pab tuaj nias subscribe los yog nias tiv tam, nias lub tswb, nias tus ntiv tes tsa tsa pub rau kuv Hmoob kev kaj siab thiab. Tom ntej no kuv tso video tshiab los nej thiaj yog tus xub pom thiab kuv muab tej yam zoo uas kuv muab tso rau saum huab cua saum YouTube no peb sawv daws saib los nej thiaj yog tus thawj tug pom no na. Es kuv muab thaij me ntsis no rau peb saib os. Kuv kuj yog ib tug ntxhais uas kuv nyiam xaws tshuab xaws khaub ncaws kawg na. Tshuab no ces yog me nyuam ntxhais los yog poj niam lawm ces xaws tshuab no yog ib qho zoo na yom. Thiab yus xaws tsis tau rau leej twg hnav los yus ho xaws pub rau yus hnav, xaws rau yus cov neeg hnav, thiab muaj lub qhab tuaj txiav khaub ncaws, muaj lub qhab tuaj xaws los yus ho tau xaws rau lawv thiab no ces kuv thiaj li mus kawm xaws tshuab me ntsis. Hais txog khaub ncaws Hmoob ntawm no na, cov khaub ncaws Hmoob ntawm no no ces yog ib co khaub ncaws uas nws niam ntiag na yom, ces yeej xaws nyuaj tsawv na, xaws ntau ntau tom, xaws tag los tseem yuav tso ib tug paj ntaub luam li no rau thiab ces yuav tsum yog koj txhob ua xov tawm ntau ntau, los yog tias cov ntaub hauv tawm ntau ntau na, tawm ntau ces nws tsis tshua zoo nkauj lawm thiab no ces muaj tej zaum yus twb xaws zoo lem ib ob nyuag koob nkhaus xwb los lawv hais tias kom rhuav no ces yeej tau rhuav tag, rhuav tag mam li rov qab los xaws xaws xaws, muab saib zoo heev lauj no ces mam li tsum xwb. Tsis yog li ntawd ces yeej kho ib hnub ib hnub los yeej kho qhov qub hnub ces zoo li kuv mus tau ib hnub no kuv nyuam qhuav xaws tau muaj plaub tsib lub cov me nyuam tsho me nyuam ntxhais ntawd thiab kuv nyuam qhuav los ntiag, nias ntiag xaws keej tag li no xwb. Kuv yeej yog hais tias ib hnub ib hnub tsis nco qab noj mov li na, sij hawm mas khiav ceev kawg yom. Ces yog li ntawd kuv muab tso li no rau peb saib, ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom saib cov txheeb cov ze, cov niam cov txiv, nej ho tuaj pom los los nej ho txhob xav li cas rau kuv Hmoob kev kaj siab thiab, vim yog kuv xav muaj phooj muaj ywg, kuv xav kom kuv tau tuaj saum YouTube no, kuv tau paub nej, tau pom nej coob coob thiab, kuv thiaj li nquag caw nej sawv daws tuaj koom kuv Hmoob kev kaj siab tshooj YouTube thiab. Yog li ntawd, nej ho tuaj caum saib kuv thiab na. Kuv ces kuj yog hais tias siv lub sij hawm ntawm no los thaij me ntsis li no, tab sis mas kuj yog hais tias lawv tso tso nkauj no yom, ces kuv thiaj li xav hais tias tsam ib pliag nej tsis hnov thiab nws nroo nroo ces cia kuv muab nws kaw suab li no rau peb saib xwb. Nej thiaj li hnov kuv hais lus tseeb thiab no xwb os. Ces qhov no kuv tab tom muab kuv cov paj ntaub coj los saib seb puas tau ncaj no na, thiab txiav qab xov yom. Yog ib qho uas Yus xaws tag los yus tau txiav xov thiaj li zoo nkauj thiaj li liaj thiab. Kuj ho tau muab saib seb nws puas tau sib ncaj los yog nws puas tau zoo hnav thiab no na yom. Tseem neeg loj neeg laus hnav los yuav tsum kho kom zoo tshaj plaws no ces kuv twb tsis tau nim no xaws laib pes tsawg li na, xaws tau ob peb nyuag lub tsho me nyuam ntxhais ntawm no tab sis twb tsis tau khaub kheem li os, tsuas yog xaws cov paj ntaub los rau xwb. Es muab tso me me no rau nej saib na.